Co la machina, parché co l'è ndà fora Bottas, l'à contà tuta la storia. L'è ndà fora quel de prima, come se ciama?